Ngwatĩo nĩ wakwa kana wamũka nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 9, mwei nĩ wa 6, mwaka nĩ wa 2026. Kalĩmbo kĩlungunĩ kya Amũka kuma oyu nginya mwendonĩ wa saa 3. Nĩnĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twambĩĩe na vilingi wa maũvoo. Andũ nyanya nĩmatiwe nĩ thayũ na angĩ 29 makwata maũmĩsye nthĩnĩ wa mbanga ya lelũ ĩla ĩkĩtĩkie kĩsionĩ kya ACK kĩla kĩ Salama, kauntinĩ ya Makueni, lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Mombasa. Katĩ wa ala maũmĩie, elĩ nĩmaitiwe na mavutĩwa, vala 19 maendee na kũiitĩwa sivitalĩnĩ wa Makĩndũ na nyanya sivitalĩnĩ mũnene wa Makueni. Nake ndeleva wa trela ĩla ĩkũniwe mbanganĩ ĩno aendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Sultan Hamud. Mũndũi Titus Makau na ĩlivoti. Kwa Mungu nasema ni asanti juu unajua mambo mengi kama haya ikifanyika, sana sana watu hufa. Sasa mimi niko sawa. Aineena na andĩki ma maũvoo, ũmwe wa ene nthĩ na ũla nĩ ngũsĩ ya itho na ũla ĩvikĩte kũvosya mbanga ĩĩ, nĩwaelesya lelũ ũũ wĩthĩawa wĩ mũtheke kĩla kĩtonya kwĩthĩwa kyaũthotheeie mbanga ĩĩ, aikũlya silikalĩ kũmathantheesya lelũ ũũ nĩ kana kũolanga mbanga kĩsionĩ kĩĩ. Na nyewe nilishuhudia wenye walipata hiyo ajali, na nikapata ya kwamba wetu alikuwa mmoja wa wenye walipoteza roho zao. Unajua hapo hiyo Salama yenyewe inaonekana ni kama kuna, yani kuna kuanga na ajali. Kwa hivyo serikali ikitusaidia kwa kupanua, itakuwa pia itasaidia mwananchi. Minista wa ũiiti kaũndĩnĩ ya Makueni, Avi Mũlei, nũelesye kana nĩmathĩnĩkĩie ene nthĩ ala mavikie na kũvonoka mbanganĩ ĩĩ, na vala maendee na kũkwata ũiiti masivitalĩnĩ me kĩvathũkany'o, vala waweta nĩmekwĩthĩwa maimanenga ũthũkũmi mwaĩlu. We are here to give a report regarding an accident that took place yesterday at around 9 p.m. in the evening in Makueni County at a place called Salama, that is 1 kilometer away from Salama town. The accident involved a 33-seater matatu and a truck that was moving from Nairobi towards the south. We were able to refer some to Makueni County Referral Hospital, which is our level 5 hospital, and we referred seven of them. As we speak, the seven are still in our hospital. One of them was referred to Machakos Level 5 Hospital, while six were referred to our Makindu Sub-County Hospital. We have set up a tent somewhere around in Sultan Hamud Sub-County Hospital, where people will go there and check and see whether their victim, I mean the victims or relatives or friends are there. And so you go to that tent will have counselors and other nurses or healthcare providers who will guide you. Aineena na andĩki ma maũvoo, ovisa mũnene wa ũiiti sivitalĩnĩ wa Sultan Hamud nĩwaweta nĩmakwatie ũvoo ĩũlũ wa mbanga ĩĩ vala methĩiwe maivika kũtetheesya kwĩtaana akua aa, na vala waweta akua nyanya ta makwie vu kwa vu, na angĩ 29 kũkwata maũũmĩsye mai. We had eight deaths on the spot. All the bodies were received and kept in our mortuary, five men and three females. We also received 29 casualties. Seven had head injuries. They were managed and stabilized. Nĩ nthĩnĩ wa ũneeni wake vala Avi waumya ũkũlyo kwĩ mateleva methĩwe me ngũnũ malelũnĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya mbanga ii inakitĩka. And we are asking drivers to be more careful while on the roads because these accidents are causing loss of lives and we want them taken care of. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma Salama lelũnĩ wa kuma Ilovi kũthi Mombasa kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Maũvoonĩ angĩ ma kyeva nĩ kana syĩko sya ũvungũlu wa mũuo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ no syĩendee kwĩkathĩĩa kĩla mũthenya, vala kwĩ mũthenyanĩ wa ĩoo maovisa ma volisi me mũamba na ene nthĩ methĩie mĩĩ ya andũ ĩla ĩtanamba kũmanyĩka ũtalo na ũndũ ĩilye ĩthikĩtwe mwandanĩ ũmwe ũtee wa lelũ wa kuma Mwingĩ kũthi Garissa, vakuvĩ na kanisa wa Katoleki. Ũu wĩũka ĩtina wa mĩĩ ĩngĩ ĩlĩ kwĩthĩwa vakuvĩ na kĩao kya ũsĩ wa Tia syumwa mbũthũ mbĩtu. Ene nthĩ mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingĩ mayĩendeea kwĩkala na via kumana na syĩko ii. Hosea Kĩmanzi na livoti ĩĩ. Ene nthĩ vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ nĩmaendee kwĩkala na wia kumana na wongeleku wa ũvũngũlũ wa mũuo, na vala ene nthĩ me mwamba na maovisa ma volisi methĩie mĩĩ ya andũ na ĩla ĩtanamba ũmanyĩkana ũtalo wayo na ũndũ ĩilye, ĩthikĩtwe na mũthanga mwandanĩ ũmwe ũtee wa lelũ wa Mwingĩ kũthi Garissa, vakuvĩ na kanisa wa Katoleki. Ũu wĩũkaa syumwa mbũthũ ĩtina wa mĩĩ ĩngĩ ĩlĩ, na ĩla nĩ ya mũndũũme na mũndũ mũka, kwĩthĩwa vakuvĩ na kyaũ kya ũsĩ wa Tiaũ mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingĩ, kĩndũ kĩla kĩna makũlyo ũkonia umo wa mĩĩ ĩno na ala matonya kwĩthĩwa maitwaĩsya syĩko ii. Ũu wĩ o vo, atongoi kaũndĩnĩ ĩĩ ya Kitui matongoew'e nĩ ndongoi ya aka kaũndĩnĩ ĩĩ, Ndokita Irene Kasalu, na Seneta Enoch Wambua, maikũlya mũvĩa wa ũsesei kwĩka ũkunĩkĩli mwĩthĩanu kũmanya umo wa syĩko ii. Ndokita Kasalu aiweta kana nĩsyĩkathĩte mũno mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingĩ na kaũndĩnĩ ya Kitui kwa ũnene. Ĩĩ tyo ya mbee, sio mara ya kwanza kwĩthĩwa na kĩndũ kya mũthemba ũno Mwingĩ. Nĩnĩsĩ kana wiki nzelu nĩtũnosie mĩĩ ĩngĩ ĩlĩ ya mũndũũme na ya kyaũ. Nĩmwĩsĩ kana wiki itatũ kana inya nzelu nĩtũnathĩkie mwĩĩtu witũ Kanyaa, tyo mwĩsĩ? Onake e mũae na kũvika oyu twĩnesomanya ũndũ wooangiwe. Sawa sawa. W'o twĩnesomanya ũũ nũũ, lakini kĩla kĩvo nĩtwĩsĩ kana nĩ mwĩĩ. Oyu silikalĩ twendee ũmĩkũlya kana yu Mwingĩ nĩethĩwa ĩ red zone. Nũndũ vandũ va mwei ũmwe kũneenea andũ ana mowaĩtwe, nĩwamanya ũndũ ũsu ti mũseo. Nĩtwambĩa kwĩkala ũu yu nĩ mothũku. Ũndũ siw'o nĩ mũndũ ũsu wooswa ũnĩ twĩsĩ nũũ. Si ndio? Kĩla kĩthaa kĩseo nũndũ ningĩ twĩkalaa kũu Mwingĩ. Na kũu nĩkw'o kwitũ. Watu wajuane. Andũ meka ata? Nĩmesene. Kĩla mũthenya mũndũ aĩ vakuvĩ naku nũũ, ũsu nũũ, we nake ũsu nũũ. Ũu wĩ o vo, Kasalu aikũlya ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo kavindanĩ kala mũvĩa wa ũsesei ũkwĩthĩwa na kĩthito kya kwĩka ũkunĩkĩli. Tĩkĩla maũndũ aa na investigation ila syaĩlĩte ndikwĩkwa kenda wĩse kwĩthĩa maũndũ monthe me sawa. Sawa sawa? Kwoou kwa isu nini ndienda ũneena mũno nũndũ twĩ na kyeva nũndũ twĩsĩ mũndũ ũla wĩ vaa nĩwe wĩva. Ona ũkethĩa umĩte Kisumu nĩ Mũkenya na ve mũndũ waĩle kũoa kiunyama kama hivi. Si ni ukweli? Kwa niseme ni pole, lakini tukue wavumilivu. Serikali ifanye kazi yake. Asanti na Mungu awabariki. Kũvikĩĩa ĩ ya mawĩoo, maovisa ma volisi meĩ manamina mĩtalatala ya kũmbũa mĩĩ ĩno mwandanĩ ũũ, ateo koti nĩyaumya mwamũlo wa ĩseso ĩĩ kwambĩĩa, na vala ĩkwĩthĩa yambĩĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ masaanĩ ma kwakya. Ngĩrivotĩa vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura nĩwakũlya vethĩwe na kũkwatĩanĩa katĩ wa asyai, alimũ na andũ onthe nthĩnĩ wa kũkitana na mĩkomo ya amanyĩw'a masukulunĩ ĩla yĩendee na kwĩkinyĩĩa, aiweta kana mĩeele mĩthũku ta yo yĩendee kũete wanangĩko na kũtũngana ĩtina matambya ala mavikĩĩtwe mũvĩanĩ wa kĩsomo. Nthĩnĩ wa ũneeni wake na andĩki ma maũvoo kwĩ ĩoo, Mwaura nũkũlilye asyai mose ĩtambya ya kũlũnga mĩtuo ya syana syoo kwa kwĩthĩwa mĩkomo ĩĩ yumanĩte na mĩtuo mĩthũku, ateo ti mathĩna masukulunĩ. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura nĩwookĩlye ũkayo kumana na syĩko sya amanyĩw'a kũvĩngĩĩsa masomo kwa kũvĩvya na kũkĩlya ithokoo masukulunĩ, ũndũ ũla ũvalaanĩtye masomo na kũete wanangĩko wa malĩ. Aiweta ũyũ ta thĩna wa kĩ-mĩkalĩle ũla wothothetwe nĩ maũndũ kĩvathũkany'o kuma mĩsyĩnĩ, ndũanĩ na mĩtandaonĩ. Wazazi wachukulie jukumu lao la kuwalinda watoto wao, kwa sababu tumeona utovu wa nidhamu ambao umekithiri sana, kwa sababu nafikiri baba na mama sote tunatafuta. Tumewaachia mambo ya kulea watoto wetu wakufunzi, walimu, na ilhali pia tumesema kwamba tusimwadhibu mtoto. Sasa inakuwa kwamba sasa hivi tunapata kwamba hata watoto ni kama ndio wanashurutisha wazazi. Lazima tuwe na mchakato wa kitaifa ambao utaangazia jambo hili kwa kina, kwa mapana na marefu, tujue nini kiini cha utovu wa nidhamu huu, kwa sababu sio shule moja ama mbili. Unajua, zamani watu walikuwa wanafikiri ni mtoto wa kiume ambaye, lakini sasa tunaona pia ni mtoto wa kike. Kwa hiyo maadili haya ambayo yamekwenda chini yametuathiri kwa kiasi kikubwa sana. Mwaura eweta kũvinga masukulu ti kw'o ũsũngĩo. Aiweta masukulu nĩ vandũ va ũsesei na kũvĩndũa mĩtuo kwa amanyĩw'a, na asyai, alimũ na atongoi ma ndĩni mena kĩanda kya kwony'a syana syoo mwolooto. Huwezi ukasema ati sasa ukitoa boarding school ndio kutakuwa na nidhamu. Wazee wengi hapa tulienda boarding school, si ndio? Inamaanisha kwamba sisi tuko na indiscipline? Hapana. Kuna kitu kenye kinafanya hawa watoto wakuwe hawako sawa. So, mi nacheki, hiyo sio solution. So, ukisema ati shule zote ziondolewe boda, tulikuwa na hiyo conversation na viongozi. Do you know walituambia nini? Na hizo ma day school ndio zimejaa ma teenage pregnancy. So, unacheki, eh? So, sio solution. Hiyo tu ni knee-jerk reaction ya kusema nini. Tu, shida ni kuna maadili, kuna ile respect imekosa na discipline. Yeah? Hiyo hapo kuna shida kidogo. Na sasa ukicheki, hata vile Liza Nyango unauliza hapo, eti kama, you know, wakuwe na hizo parliament zao. Siku hizi si wanachagua hata ma prefect wao, wanachagua. Ukienda kwa shule unapata mtu anaitwa president, mwingine anaitwa governor. You know, wamepata hiyo freedom. Lakini bado, unaona vile tumesema hakuna discipline, watu wapatiwi suspension, wapatiwi nini. Hiyo ndio imeleta shida. O kavindanĩ kau, silikalĩ nĩyamĩĩkĩĩthĩsya mĩsyĩ ĩla ĩnakũnĩkie nĩ mbanga ya mwaki wa sukulu wa Utumishi kũmakwata mbau na kũmatetheesya no kana makwate ũw'o wa kĩlĩngĩsi kya mbanga ĩno. The last respects is not really a compensation for the life lost, and I think it's important to say so, because I've been seeing people trying to say on social media all this and that. This is just a facilitation for the last respects, even as the other parents wait, you know, for the Requiem Mass at Utumishi Academy shortly. And we are taking all the medical bills, by the way, even the bills of the man who, the father who is still in hospital. We've been able to link them up so that also he can be taken care of. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, nzama ya ilovia na mĩvango ya nthĩ mbungenĩ nene nĩyatongoesya kana kwĩyo nĩtongoesye ĩseso ya kwosany'a mawoni ma ene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa kũkũnĩa mĩtalatala kĩvathũkany'o wĩvo wa ilovia wa mwaka ũũ, Finance Bill 2026-2027, mũtalatala wa mawalyũku mũvĩanĩ wa kwosany'a koti kana KRA, na mũtalatala wa vengi mũnene kana Central Bank of Kenya, CBK. Amwe ma ene nthĩ ala mevikĩte nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ nĩmakũlilye mawendekethyo moo mavikĩe kũnewa ĩvuso yĩ mwanya nĩ kana mawalyũku ilungunĩ ila mekũweta ta itonya kũmũũmĩsya mwene nthĩ na kũmũetee mũkuo wa koti na ngalama nene ya mĩkalĩle ĩvikĩe na kũvetangwa. Angelina Mose nũkũelesya. Maineenea kĩkalonĩ kya kwosany'a mawoni, amwe ma ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmakũlya ivengele imwe ivikĩe kũsenzw'a nĩ kana mwene nthĩ ndakavikĩe kũvinyĩĩka vala yu methĩwa maisukumĩĩsya moalyũku maũndũnĩ meũkonĩa koti kavindanĩ kala mwene nthĩ ũkũthooa simũ na viasala nene sya kambuni na mĩvĩa ya waki iikavikĩe kũvetwa koti nĩkwĩthĩwa syũngamĩtwe nĩ andũ ma ũkwati wĩ ĩũlũ. Ĩngĩ maiweta kana vena vata wa syĩndũ sya ũĩmi kũvetwa koti nĩ kana aĩmi vaa nthĩ ya Kenya mavikĩe kũkĩlw'a kĩũkwati. Biashara kubwa kubwa kama real estate, shopping malls na apartments haiwezi fanywa na mtu wa chini ambaye ni mwananchi wa kawaida. Hii ni biashara inafanywa na watu wako na strong financial muscle. Tungeomba hii exemption iweze kutolewa, hao watu ambayo wamebarikiwa zaidi wawekeze ushuru nyingi kwa nchi ili tuweze kuendelea. Twatamani kulipa ushuru moja kwa moja kwa kuwa kwenye kuna watu wenye zile ardhi wanalipa ushuru. Twataka kuwa na uhakika sisi wenye nyumba tutalipa ushuru serikali moja kwa moja. Ni nini? Ene nthĩ aa nĩmakwata ĩvuso yĩ mwanya na kumya mawoni moo kũkonĩa Finance Bill ya mwaka wa 2026, o vamwe na mũtalatala wa maũndũ ma mũvĩa wa koti, KRA, na Central Bank, vala makũlya komitii ĩĩ kũĩkĩĩthya kana mawendekethyo moo nĩmavikĩe kũnewa ĩvuso yĩ mwanya na moalyũku kũtwaĩw'a. Utekelezaji Kenya ndio mgumu, lakini kama viongozi wetu mngetekeleza yale mnayotuambia, wallahi sisi tule Singapore tungekuwa tushafika. Lakini tunasema na utekelezaji hamna. Kwa hivyo tutabaki pale tulipo, Singapore itakuwa labuda kizazi chetu ama wale wajukuu wangu mimi. Asante. Sign. Wewe jiulize swali, ndio kuna madini hapa, unaona kuna mambo mazuri hapa, mambo ya loan utasaidiwa kulipiwa, sawa, lakini jiulize swali, mbona shambani kwako wakipata bangi wanakufunga, lakini wakipata dhahabu ni yao? Have you sat back to think of that? So kabla hujasign hii kitu, Elewa unaweka kidole nini, usije ukajikuta kwamba unajifunga. Sawa jameni? Hapa tumekuja kuelimishwa. Unaelimika, ndio maana ukiamua kufanya kitu, una do the right thing. Lakini get serious, the finance bill is not the best thing right now. Mwene kĩvĩla wa komitii ĩĩ na ũla nĩ mũyumbe wa Molo Kuria Kimani nĩwamatha Akenya kana mawendekethyo moo nĩmakũvikĩĩa kũsisw'a ũndũ vaĩlĩte na kũneenanĩsw'a mbungenĩ nene. Ningetaka kuwaeleza ya kwamba this public participation is not an exercise in futility, and Kenyans can hold us to account that the bills that came before Parliament, and especially the finance bill, the views of Kenyans that the Kenyans give us across the country will count. And therefore, we'll be proposing several amendments across different clauses, so that it is in line with what the public has told us on what amendments they would like done on these particular bills. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti nĩyendeka kũthambalala kũkonia ũndũ yĩvangĩte ĩũlũ wa kũsũvĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wĩ mũisyo wa Ebola vaa Kenya. Ũũ nĩ kuma, kana nĩ kuma kwĩ minista wa tene mũvĩanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Ancent Kituku, ũla waweta kana ĩtambya ya silikalĩ kũsukuma kwakwa kwa kĩsese kya kũvatha awau ma Ebola vaa Kenya nĩkũtonya kwĩkĩa mũisyo mũnene kwĩ mathayũ ma ene nthĩ, na no nginya silikalĩ yonany'e mĩsingi mĩlũmu ya kũkitana na ũwau ũũ, o ũndũ ũmwe na kũsomethya na kũtaa ene nthĩ ũndũ matonya kũtetheesya kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa Ebola ethĩwa ĩkavika Kenya. Boni Mũtĩsya na maũvoo aa. Daktari Ancent Kituku aweta no nginya silikalĩ ĩkĩe maũlany'o maĩlu kwĩsĩana na ũwau wa Ebola. Thutha silikalĩ ya Kenya ĩendee na ũsukumĩa kwakwa kwa kĩsese kana kĩsiĩ kya ala mena ũwau ũyũ wa Ebola. Ila nene na isi sya kaunti syĩkĩe mĩvango mĩanĩu wĩthĩe, nũndũ ĩtwĩsĩ kwa ngelekany'o, ĩla corona yookie kaunti yitũ ya Masakũ, mũu wa mbee mũndũ aĩ ndeleva wa ĩloli yaumaa kuma kũya Congo yĩkoka nginya ĩkesĩla Kenya, ĩkesĩla Mombasa Road, esa ũkaumĩa Mũlolongo na ambata Kathia, nĩw'o mũu wa mbee wa corona waumĩlile. Na kũu nĩenda kũlya silikalĩ yitũ yĩkĩe mĩkate mĩanĩu ya kũthima kũya kĩonthe kũla ĩtawa border points, Malaba na kũla kũngĩ, andũ mailika makathimwa nesa, nũndũ ũwau ũsu wa Ebola ndũkese ũlika kũũ, nũndũ twĩsĩ twĩ na andũ aingĩ maitũ mũno ma Kenya mathũkũmaa Congo. Amwe mathũkũmaa na mavengi, angĩ namo matwaa maloli. Kwoou silikalĩ yĩkĩe mĩakatĩ ya kũthima, screening, yĩkĩwe nesa. Ĩngĩ ayenda silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti kumĩla ũtheinĩ na kũelesya mwene nthĩ ũndũ yĩyũmbanĩtye kana matambya ala yosete ethĩwa ũwau nũũlika vaa Kenya. Aiweta kana mũvĩa wa ũiiti ndũnesa oneka ũinengana mawalany'o aya kwa umĩlu kwĩ mwene nthĩ. Ayumĩla nesa matavye waziwazi, matavye kana ũndũ twĩyũmbanĩtye kũkitana na ũwau ũsu. Nĩwakenga mũndũ ũmwe ũmũnthĩ watangaswa kana ve mũndũ ũmwe wĩna ũwau wa Ebola ũmũnthĩ Kenya. Tũela vano tũinesa mĩvango ĩla ĩkũtũtavya, ĩkatwĩa ĩ, vaa nĩvo tũvangĩte andũ ala makwatwa nĩ ũwau ũsu makaitĩawa vaa. Andũ ala me na maisuspect ala umie mamba ũvingũa vana ĩkena mekwe masiĩwe ĩla ĩkala ũkunĩkĩli. Kwoou silikalĩ ĩsonge na kwa mĩtũkĩ nũndũ ũwau ũyũ wa Ebola nĩ ũwau mũthũku mũno na ũwaa andũ mũno, kwoou tũsisye ũndũ ũsũvĩanĩ waw'o. Ũtao ũũ wĩweta kana ve vata nake mwene nthĩ amanyĩwe nzĩa sya kwĩsiana na ũwau ũyũ ethĩwa nũũtonyelela nthĩ ĩno ya Kenya, kwĩthĩwa nthĩ ĩno yĩ mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ ũwau ũyũ. Tũikembwe na wia mwingĩ mũno nũndũ ũwau ũyũ wa Ebola, unlike ũwau ũla waĩ wa corona wakwatanĩw'a kwĩsĩla nzevenĩ, ũwau wa Ebola ũkwatanĩw'a kwĩsĩla mũndũ akomana na kĩw'ũ kyumĩte kwa mũndũ wĩna ũwau ũsu. Kwoou yĩtha nthakame, maumao, kyoo, yutĩa, mata, kana andũ wakomana mũndũ wĩna ũwau ũsu. Kwoou isu nĩ nzĩa syĩ laisi sya kwĩsiana naw'o ũkesa kũka, lakini silikalĩ yambe ĩkĩa matambya ala maĩlĩte nĩ kenda tũsianĩwe na kĩu. Nĩtũnoonie ĩtambya yĩnoswe silikalĩ ya Kenya ĩkwatanĩe na ya America. Mambĩĩsye kĩtuo kya kũiitĩa ũwau ũsu kũya Laikipia. Na Akenya aingĩ me na wia nũndũ wa kĩu kumba kĩkiwe. Na kwoou twenda kũkũlya silikalĩ yitũ kwa ndaĩa, o na etha mbesa inengwa siana ata na asu meũnengane donors, kĩla kyonthe mekwĩka, mambe ũlilikana kana Mũkenya e maana na kũprotektwa na ũwau ũsu. Ũndũ nĩtwonie ĩvinda ĩla corona yookie Kenya, nĩtwembwie na thĩna mwingĩ, uchumi wavalũka, andũ wethĩa twĩkwa mashati maingĩ. Kwoou silikalĩ yahakikishe kana andũ asu mekala makũa kũitwa naku Laikipia maikatwete ũwau wa Ebola kũu kwitũ Kenya, nũndũ ndĩmbaĩ kĩndũ ĩseo. Ũwau wa Ebola nĩ ũwau mũthũku mũno. Mũtongoi TV kuma Kangundo, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ĩvindanĩ yĩĩ aĩmi maendee na kũtũmĩa nzĩa sya matukũ aa sya ũĩmi ta ũĩ wa kwĩseũvĩsya kana AI katĩ wa nzĩa ingĩ, ve na vata mũnene wa aĩmi vaa nthĩ ya Kenya kũkwata masomo kũkonia kũnengane maũvoo moo mĩtandaonĩ kana data. Kwĩanana na Barbara Natabweki kuma ngwatanĩonĩ ya ETC Group, nĩ kana nĩmekũendeea na kũthũkũma na mĩvĩa kĩvathũkany'o syĩvo silikalĩ sya kaunti vaa Kenya kũĩkĩĩthya kana aĩmi nĩmakwata ũvoo wa kwĩana ĩũlũ wa kũsũvĩa maũvoo moo mĩtandaonĩ. Kwĩanana na ovisa ũũ kuma ngwatanĩonĩ ĩno ya ATC Group, nĩ kana mosie ĩtambya yĩĩ kũvundĩsya aĩmi ĩũlũ wa maũvoo ma mĩtandaonĩ, nũndũ aĩmi aingĩ nĩmethĩĩtwe maitũmĩa mĩtandao kũtwaĩĩsya ũĩmi woo, na maũvoo ma vata makoswa na makalika mokonĩ mate maseo. So as you all know, artificial intelligence is driving most of the digital technologies that are being deployed on the continent. And as a result, a lot of farmer data is being siphoned from the farmers without their knowledge. And therefore, one of the objectives of this meeting was to bring to light the importance of data privacy and data protection and why farmers need to protect their data. And so we have been, you know, talking to farmers about data protection. We've been talking to farmers about how they can protect their data and what data they should share, because data is the new oil, and many farmers are not aware that their data is being used without their knowledge. Ũndũ wĩ vo nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na ũtwaĩĩsya mavundĩsyo aa maminĩte ũvundĩsya kaũntĩ ya Masakũ na Siaya. Ndaelesya kana nĩmeũkwatĩanĩa na silikalĩ sya kaũntĩ kwona ũndũ aĩmi meũkwata mavundĩsyo me kĩvathũkany'o ma ũtwaĩĩsya ũĩmi ũũ. I would advise local farmers in Kenya to embrace technology that is open source, technology that's being developed with farmers, for farmers, and by farmers. And there are a number of technologies now that are being developed with their interests at heart. And we realize that digital technologies that are currently being developed do not center the needs of farmers. The technologies that are being developed are not context specific, and they are mainly, you know, brought by multinational companies out of Kenya, and therefore it's important that as Kenyans we need to start to think about open source technologies, technologies where farmers are not being used as objects. Aa nĩ amwe ma aĩmi ala mevikĩte maũvundĩsyonĩ aa ala matwaiwe kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nĩtwavundĩw'a nzĩa sya ũĩmi through digital farming, kana kũtũmĩa technology kana nzĩa sya matukũ aa tũitũmĩa mitandao. Nĩkũlya silikalĩ yitũ ya county na national government twende kana maendee na ũsomethya aĩmi kwa ũingĩ mamanye ũndũ matonya kũkwata information sya ũĩmi fulani. Kethwa nĩ ũĩmi wa nzũkĩ ũkesa ĩthĩa nĩmaelew'a ve na app ĩla matonya ũtũmĩa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ũũ nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩtwĩtha twĩsyokethya na ũkava wa kelĩ wa kĩlungu kya Amũka, maũvoo ala me mathangũnĩ, ĩthangũ ya Daily Nation, ĩthangũ ya The Standard. Kwoou ndũkathi vaasa, nĩtũkwatĩanĩa nake Betty Sasha kwambĩĩa mwendonĩ wa saa 1 ũu na ndatĩka 5 nĩ kenda wĩsĩthya nĩtwakunĩkĩla maũvoo ala me mathangũnĩ. Ndũkathi vaasa.